Perpulungen si kelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, ope kita ngurati Kata Dibata i bas bahan PJJ-nta, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu Tuhan, i bas keleng atendu si la erngadi-ngadi nandangi kami kerina anak-anak Tuhan. I bas paksa enda, tedeh ate kami Tuhan guna jumpa ras Kam, ras ngurati kerna sura-suraNdu bas kegeluhen kami erkelangken Pustaka Si Badia. E maka kuasai kami kerina Bapa, gelah alu kepentaren ras gegeh si iberekenNdu nandangi kami kerina, KataNdu si ialoken kami, maba keriahen ras mpegegehi kami, gelah nggeluh bagi si isurakenndu tep-tep warina. Enda kami kerina Tuhan, ngeranalah Kam man kami kerina, sebab enggo sikap kami guna megikenca. Amin. Kata Dibata i bas bahan PJJ-nta ibuat i bas Titus bindu 2 ayat 11 seh 15, bagenda Kata Dibata. Sebab enggo ipetangkas Dibata lias ateNa guna keselamaten kerina manusia. Lias ateNa e ngajari kita nadingken kegeluhen si la ngena ate Dibata ras sura-sura doni, gelah nggeluh kita engkuasai dirinta, bujur dingen sisembah Dibata alu kegeluhenta i doni enda. Genduari kita paksana nimai wari kemalemen ate si iarapken kita, e me kerehen si nalsal Dibata si Mbelin ras si engkelingi kita Yesus Kristus. Enggo iendeskenNa diriNa guna kita, lako nebusi kita i bas kerina si jahat nari, jenari bahanNa kita jadi sikerajangenNa, jadi bangsa si bersih si mesikel erbahan mehuli. Ajarkenlah si enda kerina, janah pakelah kerina kuasandu si i bas kam guna ngajuk dingen mandang kalak. Ola pelepas kalak mapas man bandu. Tema si seh man banta e me lias ate Tuhan ngajari. Perpulungen si kelengi Tuhan, bahan PJJ-ta enda e me merupaken surat Paulus man Titus. Titus enda e me teman si nampati Paulus i bas ia erberita si meriah, terlebih i bas ngelai i tengah-tengah perpulungen Tuhan. Surat Paulus enda ikirimkenna man Titus, asum Titus melayani i Kreta. Ia itadingken Paulus i jah gelah ipejorena dahin si perlu idahiken i je. Jadi arah surat enda mpegegehi Titus, terlebih i bas ngajari Titus guna melawan pengajar-pengajar papak paksa si e. I bas ia kari ngalaken pengajar-pengajar si papak paksa si e, Paulus mpegegehi Titus gelah ola min sempat kendor semangatna, kesetianna guna tetap melayani Tuhan. Janah pe arah surat enda iperlengkapina Titus, uga arusna ia ngajar terpuk si erbage-bage i bas perpulungen. Uga ia ngajar pagi man diberu ntah pe dilaki si metua, uga arusna ngajar kalak si nguda ras man budak-budak. Arah bahan PJJ-nta, i je pe ipetangkas maka Titus ipegegehi bage pe kita kerina, uga nge kalak si enggo ngaloken lias ate Tuhan e encidahkenca lias ate Tuhan si enggo ialokenna i tengah-tengah kegeluhenna. Adi ayat 11 ndai nina bagenda, "Sebab enggo ipetangkas Dibata lias ateNa guna keselamaten kerina manusia." Lias ate Dibata, ntah pe anugerah Tuhan, e merupaken hadiah cuma-cuma si ibereken Dibata man bangku ras man bandu kerina, kita kerina perpulungen Tuhan. Hadiah si ibereken Dibata, anugerah si iberekenNa man banta e, labo erkiteken ulina kita maka iberekenNa man banta. Labo erkiteken bujurna kita maka sialoken, labo erkiteken pentarna kita, tapi erkiteken belinna keleng ate Dibata man banta. Adi la kin kita isampatina perpulungen Tuhan, labo kita ngasup pagi nelamatken dirinta. Sebab dosa-dosanta enda, kerina enda harus iukum. Upah dosa adalah maut. E maka arah lias ate Dibata si iberekenNa man banta, ningetken man banta kerna perbahanen Dibata si mbelin e man banta. Ieteh Dibata maka adi la kin iselamatkenNa kita, upah dosa si lit bas kita enda e me maut, e me api si la ernimpet-nimpet. Ise pe pagi labo ngasup ngalaken api si la ernimpet-nimpet e. Erkiteken si e, arah lias ateNa, iberekenNa AnakNa si Tonggal, e me Jesus Kristus e man banta. Arah kematen Jesus e i kayu persilang, kerina utang-utang dosanta si arusna kita nggalarisa enggo ilunasi Jesus e. Perpulungen si kelengi Tuhan, kai si ibahan Jesus e nandangi kita? Ia ngendesken diriNa jadi tebusen guna nebusi dosanta. Jadi tebusan, penebus. Kai si ibahan Jesus e? Ia enggo jadi penebus guna nebusi dosanta. Penebusan si ibahan Jesus e mengandung arti pembebasan dari perbudakan. Pembebasan i bas kuasa dosa, pembebasan i bas erbage-bage kejahatan. Apa yang sudah dilakukan Yesus dalam diri kita, i bas Ia nelamatken kita, mpetangkas man banta, si ibahanNa e, hanya Ia ngasup ngelakokenca, janah kita la ngasup ngelakoken si bage rupana. Sebab orang berdosa tidak mungkin bisa menyelamatkan orang berdosa. E maka kai si ibahan Yesus enda, karya penebusan si enggo ibahanNa i tengah-tengah kegeluhen, nuduhkenca maka Dia sudah melakukan sesuatu yang besar dalam diri kita, yang kita sendiri tidak mampu untuk melakukannya. Kai si ibahan Yesus e bas geluhta, e me membebasken kita arah akar kuasa dosa si megati mengikat kita, si erbahanca kita la ngasup mulahi banta i bas si e nari. Lias ate Dibata si enggo nelamatken kita e jadi sada keriahen man banta. Keselamaten si ibahan Dibata e labo hanya pagi kesenangen i sorga pagi si ialoken, tapi i bas kita nggeluh i doni enda pe enggo bereken Dibata kesenangen e man banta. I bas kita enggo ibebasken, i bas kita enggo iselamatken Tuhan e. Kai tujunna i bas kai si enggo ibahan Dibata e? Tujunna i bas Ia enggo nebusi kita i bas si jahat nari, e me gelahna kita jadi sikerajangenNa. Jadi bangsa si bersih, bangsa si nggeluh badia. Jadi dakam nggeluh badia, ntah pe jadi bangsa si bersih, jadi bangsa si jadi sikerajangenNa, ertina Dibata enggo nerapken kita i doni enda nari gelah bengket kita ku bas sada persadan si badia ras Ia. Sebab Ia enggo mpebadiaken kita. Alu bage si inget senina turang i bas kekelengen Tuhan, adina kita i bas lias ate Tuhan enggo nelamatken kita, ras ibabaina kita jadi sikerajangenNa, jadi bangsa si bersih, gelah nggeluh badia. E makana pengorbanen si enggo bahan Yesus e alu mbebasken kita bas Ia enggo nggalari utang dosanta, seh maka enggo lunas utang dosanta, mabai kita gelah olanai sitambahi dosanta i tengah-tengah kegeluhenta. Mabai kita gelahna kai, arah kai si enggo bahan Dibata e, mpeturah i bas dirinta, ulih bas Ia enggo mbebasken kita, mesikel kita erbahan si mehuli. Mesikel kita guna mpermuliaken Tuhan. Mesikel erbahan si mehuli adi iilustrasiken bagenda. Adi siinget, uga keleng ate nandeta man banta, Uga pengorbanenna man banta mulai kitik-kitik nari, seh kita enggo mbelin. E makana turah i bas dirinta erbahan si mehuli man nandeta ndai. Adi sakit ia, sirawat ia. Adina kurang gegehna, siperdiateken ia. Bahkan, maun adi lit senta, meriah ukurta guna mereken penukur vitaminna, penukur rotina, ntah penukur gulana lagi. E maka maun dah kam adina sibereken bagi sitik lah gia si lit bas kita enda guna nandeta. Maun orang tuanta enda itoganna pemereta. Engkai maka itoganna? Sebab rukur ia, "Perlu denga anakku e asa aku," atena. E maka la padah anakku nina man banta. I bas ia la nggit ngaloken pemereta, engkai makana erburak-burak bas pusuhta e, "Iah min nande, alokenlah kai si kubereken e man bandu." Enda kepeken maka banci kita bage, sebab si inget kerina si enggo ibahan nandeta ndai. Ada ucapan rasa terima kasih kita kepada Tuhan, kepada orang tua kita, man nandeta ndai. E maka, kalak si enggo ngaloken lias ate Dibata bas kegeluhenna, ingetna perbahanen Dibata bas kegeluhenna, ada ungkapan terima kasih tep-tep wari kita man Dibata. Ungkapan terima kasih kita man Tuhan e teridah arah kai kita nadingken kegeluhen si la ngena ate Dibata. Ciga ateta perbahanen si jahat erkiteken kai? Ungkapan terima kasih kita kepada Tuhan. Nggit kita nggeluh engkuasai dirinta erkiteken kai? Ungkapan terima kasih kita kepada Tuhan. Tetap kita nembah Dibata bas kegeluhenta. Amin gia erbage-bage situasi si uga pana pe i bas kegeluhenta, erkiteken si inget karya keselamaten si enggo ibahan Tuhan e man banta. E maka, adi kita erbahan si mehuli, em erkiteken ungkapan terima kasih kita kepada Tuhan. Jadi tidak ada jalan kepada kita untuk memegahkan diri kita dan membuat kita menjadi orang yang sombong. Adi la kin erkiteken aku, lo banci jadi kai pe, lo banci erdalan pelayanan, lanai bage. Meriah siakap erlumba kita erbahan si mehuli, erkiteken kai? Ungkapan terima kasih kita kepada Tuhan. Terlebih-lebih pengarapen kita, ayat 13 ndai, genduari paksana kita nimai wari kemalemen ate si iarapken kita arah kerehen, e me Yesus Kristus si engkelini kita ndai. Lit pengarapenta, adina reh pagi Yesus e, tutuslah kita ateta, gelah i bas pagi kerehen Yesus e, kesenangen si enggo ijanjiken Dibata, e me i doni bage pe i sorga sialoken pagi. E maka alu bage arah pengarapen si bage rupana, kai pe si terjadi bas kegeluhenta, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, tetap kita setia man Tuhan. Tetaplah kita erpengendes man Tuhan. Ola kita nilah i bas dalan si mehuli si iajarken Tuhan man banta. Kai dahin si dahiken kita genduari, baik dahin-dahin pelayanen, dahiken e tetap alu tutus. Sebab labo pagi sia-sia kerina si dahiken kita. E maka si terakhir ndai i bas ayat 15. Adi enggo iendesken Yesus diriNa guna nebusi kita, ibanNa kita jadi sikerajangenNa, jadi bangsa si bersih, si mesikel erbahan si mehuli. Ajarkenlah si enda kerina, janah pakelah kerina kuasandu i bas kam ngajuk dingen mandang kalak. Ajarkenlah artina lit min si man turinken rusur kerna lias ate Dibata e, terlebih i bas jabunta, uga kita ngajari anakta kerna perbahanen Dibata bas kegeluhenta. Uga kita tetap encidahkenca i bas perpulungen. Lit min tetap ibahan proses erlajar ras mengajar i tengah-tengah perpulungen, terlebih i bas pembinaan kiniteken. Jadi dekam, adi ajarken ningen e, berarti ada sesuatu yang dipelajari ras lit ka si man turinken kita pagi. Gelah banci lit si man turinken kita, ras lit si pelajari kita, la banci lang kerina kita harus tep-tep wari lit i bas sada pembinaan kiniteken. Engkai maka perlu kal pembinaan kiniteken? Sebab arah pembinaan kiniteken, kegeluhen, enda merupaken sada upaya si membimbing ras mengarahken sekalak jelma gelah secara sadar ras ermeriah ukur ia i bas ndalanken kai si ngena ate Tuhan. E bali bagi Titus enda ndai ipegegehi si Paulus ia, selaku serayan Tuhan, tetaplah tutus nggeluh i bas si iajarken Tuhan, melayani terus. E maka i bas gereja pe perlu terus ibahan pembinaan. I bas GBKP, kita memiliki badan pelayanan yang mengatur kerna pembinaan gereja, gelah kerina kita ngawan ni perpulungen tetap nggeluh i bas sura-sura Tuhan. Enda lit badan pelayananta si mengatur pembinaan meliputi PPWG ntah PRC. Pembinaan enda penting. Gelah lit rusur si man ajarenken kita, si man turinken kita nandangi keluargata bage pe man sekelewetta. Adina lit rusur pembinaan kiniteken i tengah-tengah gereja, enda pagi ulihna erbahanca reh ngasupna kerina perpulungen guna membina dirina sendiri. Konflik-konflik si megati turah i bas tengah-tengah perpulungen erkiteken perbedaan pandangan banci semakin menurun. Adina rusur ibahan pembinaan, baik man pertua diaken, baik man pendeta, baik man guru KKR, baik man BP sektor, pengurus kategorial. Ulih pembinaan enda teridah arah kinerja pelayanan. Kinerja pelayanan si idahiken pe semakin ersikapna. Pertua diaken adi rusur ibina kinitekenna, reh ngasupna ia ncidahken biak gembala, biak permakan i tengah-tengah perpulungen. E maka kerina pelayan-pelayan Tuhan, adi rusur ibahan pembinaan, tambah pemeteh, tambah semangat, si erbahanca sikap pagi pelayanan i tengah-tengah perpulungen. Kinitekenta pe reh paguhna, kita pe banci berubah jadi lebih baik, seh maka ngasup mereken usihen i tengah perpulungen. Sebab nina ndai i bas kam ngajarken e, ola pelepas kalak mapas man bandu. Gelah la mapas kalak man banta, perlu tentu harus rusur teridah uga kita ngasup jadi usihen i tengah-tengah kegeluhen. Kalak Kristen si enggo ngaloken lias ate Dibata, ula min kekristenan e, ula min gelar anak Tuhan e hanya terjeng i bas KTP, tapi teridah benar-benar i bas kegeluhenta. Kerna ndai kata Dibata ngatakenca man banta, salah sada bentuk maka kalak si enggo ngaloken lias ate Dibata e i bas dirina, e me mesikel ia erbahan mehuli. Nggeluh atena bagi si isuraken Tuhan, la ngena atena erbahan si jahat, ngasup ia ngkuasai dirina. Seh maka arah kai si ibahan kita pe terpuji gelar Dibata. Enda me kata Dibata man banta, Tuhan si masu-masu, megegeh tetap setia kita i bas ndalanken peraten Tuhan ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo idengkehken kami. Pasu-pasuNdu kami kerina, gelah kami la pernah lupa nandangi lias ate Dibata si iberekenNdu Tuhan man kami. Seh maka meherga akap kami keselamaten si iberekenNdu e, si ngajari kami gelah tetap nggeluh bersih, nggeluh badia Tuhan, ngasup kami nimbak sura-sura kedagingen kami, ngasup kami engkuasai diri kami, alu bage kami jadi usihen, lagu langkah kami enda pe banci jadi bentuk kesaksin ras kami tetap ngajari keluarga kami ras sapih-sapih kami, gelah tetap nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Alu bage, pengarapen kami, i bas kerehen AnakNdu Yesus si peduakaliken, idapetina kami tetap setia, janah malem ate kami pagi ngaloken ulih kiniteken kami. Amin.